Assalamualaikum di sana. Uang japutan denai bansai batinggakan apo dayo nasib ala suratan badan. Ringgit ame kironya membuat silang mata indah disangka bisa memutus cinta. Ringgi ame kironyo nan mambue adia tadayo kini denai lasan sai ditinggal sajo. Tambasan sai badan diri adia kandung basan yang dua orang lain. Diharap uang jemputan dinai bansai batinggalkan apo daya nasib ala suratan badan. Ringgi ame kironyo membuat silang matom indah disangko bisa mamutui cinta. Ringgi ame kironyo namamue ada tadayo kini denai lasan sai ditinggal sajo. Tabangkalai janji-janji tambasan sai badan diri adia kandung basan yang dua orang lain. Bearo uang jemputan denai bansai batinggakan apo dayo nasib ala suratan